Jerusalem zaqala unyuka bawufuni. Oh, yes. Sakaziqalayo uthi hayi umsebenzi uyaqalisa uyaqhubeka mhle. Akuvela amanene ekase kuthiwa ngoTobiya. Ngoba uTobiya akaveli kungekakhiwa ndoda. Jesus. Aqalisa bavela oTobiya. Jesus. Bathetha amagama ngamagama. Bathi eli donga lingcekengceke linjena. Nobana kungakhwela impungutye Hallelujah. lingadilika liwe phansi. Oh, yes. Ayikho le nto niyenzayo Nehemiya. Hallelujah. Kodwa zange baphelelwe mandla. Yeah. Ngoba khona amaxesha ngasakuvuswa amasalela. Ah, Nkosi yami. Abantu abacinga uba kuphelile ngawo. Jesus. Funeka sibe khona iintetha ezizawuvela. Hallelujah. Kuthiwa lona ngumntana kabani, ngokabani lo mntana? Uyangubani yena? Ayikho kwinto abazoyithetha sibuya kumandi. But kuyabona ukuthi elisaleleni linentshukumo elithatha isigqibo madoda. Jesus. Besathula Tobiya. Awukabonakali umsebenzi wamasalela. Jesus. Nobana kunjena kubhubhujuwe kunjena okanye kufiwa kanjena. Kodwa ndisabona amasalela. Jesus. Zisekhona iintsuba zamasalela ezinothi uba ngaba zingaqina madoda. OoTobiya bangathi behleli kwiindawo abahleli kuzo bazive bevakalelwa. Hallelujah. Ngoba uThixo kasephakamisa isalela lakhe. OoTobiya bangafike bame ngenyawo bathethe intetha. Kuthiwa lo mntana kabona uyaxoka emtheni waphucuka kanjeni nokuthwele uhambe indawo. OoTobiya bava zona. Yeah. OoTobiya bava zona. Jesus. Uthi ke sethatha isigqibo njengala madoda abula madoda amane Jesus. kuba nesawundi ekulandelelayo. Hey, Nkosi yami. Sihamba namadoda, sihamba namadoda. Yiyona nto singadingi izinyoka, singadingi iintwalo madoda, kodwa sidinga likhama. Ngoba kunamadoda asiqongileyo esithi nobana siyanyathela, abe wona inyathela, kodwa wona umkhosi ngokuhlele ekhambini yawo. Ama-Arab asazisandi ingathi kuzontshatsha abaninzi, kodwa kuzuntshatshwa yena. Ngoba sihamba namadoda.